Tere, mina olen Naalika ja ma olen muusik ja laulja. Ja mina olen väga tänulik igapäevaselt oma vanematele selle eest, et nad saatsid mind kunagi esimesest klassist õppima Eesti kooli Narvas. Kui ma hakkasin õppima eesti keelt algkoolis, siis muidugi see ei olnud alguses nii lihtne nagu emakeeles õppimine, aga see kuidagi väga kiiresti läks loomulikuks mulle, ma arvan just see tõttu, et ma olin 7-aastane tüdruk ja kuidagi see kleebis minu peal hästi kiiresti. Mulle hästi meeldib eesti keeles laulda, kui ka vanu laule ja üks mu lemmikutest artistidest on Tõnis Mägi ja teda ma hakkasin laulma veel, kui olin 9-aastane, et istusin klaveri taga ja mul oli noodiraamat, kus ma siis harjutasin tema lugusid. Eesti keel on kindlasti aidanud mind minu karjääri jooksul ja aitab siiamaani, sest see ikkagi annab sulle palju rohkem enesekindlust. Mina siiamaani isiklikult arvan, et kui ma superstaari ajal ei oskaks nii hästi eesti keelt, siis võib-olla ma ei jõuaks nii kaugele. Et see ikkagi annab väga palju juurde ja ma arvan, et kui sa oskad enda riigi keelt, siis sul on palju rohkem võimalusi. Noored, kes tahavad ja on motiveeritud õppima eesti keelt, ma arvan, et te ei pea midagi pabistama, sest te peate lihtsalt olema enda üle uhked, sest see on väga oluline samm ja ma tean, et mõnikord see võibki olla hästi väljakutseline. Me peamegi mõnikord tegema endale väljakutseid, et enda paremaks versiooniks saada.